Mr. Lighton Mangochi, the activist, guys, it's not fair. MCP inaenda nyamarao misika imene mabangazo nzo pambana kwambiri kumalibilisa ndrama antwena ya musayale aba musatere yema kuti mulipe ndrama boma ndilatu yema kuti MCP amene kumano iye uja kuti wadabwa kuti why babezikanso kubezeka nyamara inaso they are doing the same thing akupanga zomwezo zimene anthu zinkawanyasa zimene MCP yankachita alaito mangoja ndi zambiri mkhani amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana mdziko muno mmyezi yapitayo timayankhula kuna kuti mavenda mulilongwe akuvutika ndi anyamata achipani cha MCP kumakhala kufusidwa ndalama akamayala mamawa pacha pamagulisidwa somba kumatolera ma 5,000 ma 10,000 kumashopu mwezi ndi mwezi amatolera ma 20,000 ndalama zopanda marisiti kumazi chakuti eni ake maro iwo achipani zimene zitakhala tikunena mpaka mulungu awakantha achakwera achoka anthu awo achasakuoneka ena ndi awakutoledwa ngati ziwalawa kupita ku polisi ena akuyendera makoti izi zikamachitika zimafuna zipereke phunziro kwa anthu ena koma ndamva chisoni kwambiri ndamva chisoni anthu akundiimbira mafoni mu mzinda wa Blantyre ndi mzinda wa Limbi kunena kuti kwadza ena akuzicha ngati a DPP akumatolera ndalama kwa mavenda oyara akaunjika amashopu ndalama zopanda marisiti. Kodi tizaphunzira liti amalawi ife tizaphunzira liti izi olemekezeka na malomba anazikana inu amene mukubisalira kunkhani ya DPP please tamverani zimene kunena Professor Arthur Peter Mutharika ngati munthu wosinthika ana malombatu anazichita disoni kuti mukaona wina walemba ana atati kapena ana achepa kumaika pa number plate mangene a polisi inu amene mukufusidwa ndalama kamang'anani ku polisi ndiponso asite council ya Blantyre lowereranipo nkhani iyi chabwino ndalama mukutolera marisiti ali kuti mukungonyazisa dzina la chipani olemekezeka Joseph Mwanamveka ngati inu president wakumwera uko taitsateni nkhani iyi mwachita discipline amene akuchita izi asaonongese mbiri ya DPP tatopa ndi kuthandizira kulankhula tatopa zonyasa kwambiri mukamachita izo zikumapweteka akuluakulu kuchipani kukhala ngati akutumidwa ndi makaigoni ena ake kuti azizipezera chuma kuli uchitsiru mukuzitenga mashasha lero dzana munali kuti ndimabwereza ngati mmakonda chipani cha DPP nthawi imene anthu amatipulidwa mulilongwe malekeranji kukwera magalimoto ku Blantyre kupita kulilongweko kukathana ndi akazi kwanji nkhani zoyipa nkhani zonyasa inu nonse akuluakulu a DPP amene muli mboma ine ndikuyankhula ngati munthu wopanda chipani kunena kuti mchitidwa ubala zipatsa kutsogoloko mavenda akudandaula mu Limbi tauni yonyasa Blantyre tauni yonyasa ndalama zikupita kuti asite council chief executive tanyamukani muone kuti chikuchitika ndi chiyani achipani cha DPP tsutsani ziretsani izi mbiri zimayamba chonchi kwa chakwera zinkamba chonchi matukutuku anthu kusamva akuti madoro Blantyre udoro wake wachoka pati munalepera kuthana ndi azi kwanje ndizomvetsa chisoni kwambiri ine ndikuyankhula ngati Lighton Mangochi Comrade Ntanyiwa
Comrade Boni Kalindo Wabakiri TV, tiyeni tithandizane ngani izi zisanyazitse mbiri ya Peter Mutharika. Inu akuluakulu a chipani cha DPP, ngati simukudziwa zimenezi fufuzani. Anthu akugwiritsa ntchito dzina la DPP ndi kumatolera ndalama zopanda malisiti kwa mavenda, ntchito ya konsolo ya mzinda wa Blantyre, zochititsa manyazi kwambiri. Pomalizira, ndipereka congratulation kwa maminista amene masankhidwa mulumbiritsidwa ene day. Makamaka ndikufuna Minister wa Agriculture, Minister of Trade, Business and Industrialization, kunena kuti muchotseko chiletso chijana ayika Nyamata ucha amati Mumba amapanga matukutuku ucha. Komanso anduna za Minister of Public and Chani Ukoko, please Songwe border yachitidwa store, mubwere tisaperekezane tikaone chachitika ndi chani. Project ya ima congestion ikuvuta, msewu wa Chiweta mwamba mapirimo mukufunika zinthu za changu msangasanga, ikamba kugwa mvula zivuta.